So let's try to combine now a musical awareness それでは音楽的な意識を持ち、legato, rubato or staccato レガート、ロバート、スタッカートを with purpose. 目的を持って組み合わせていきましょう。What do I mean when I say purpose? ここでの目的とはどういう意味でしょうか。I would like you to consider when you are dancing a step what message you wish to give to the audience which is watching you. 観客に対してどのようなメッセージを伝えたいのかということです。Very often, a competitor tries to create movement, volume, rhythm, aggression, all at the same time. 多くの選手はムーブメント、ボリューム、リズム、積極性などすべてを同時に作ろうとします。So let's say that my maximum is 100%. 例えば最大を 100% としましょう。If within my 100% I show you movement, rhythm, and volume, そしてその中でムーブメント、リズム、ボリューム全部を見せようとしますと、the result is I am only showing you 33.3%. 結果は 33.3% しか見せることができません。Because as an audience, you will see 33.3% of movement, 33.3% of volume, 33.3% of rhythm. 観客には 33.3% ずつのムーブメント、ボリューム、リズムしか伝わりません。You may think this is good, but in fact, you lose impact. これは良いと思うかもしれませんが、効果的とは言えません。It is the same as if, while I'm speaking to you now, if I would switch from English to Italian to Japanese during the same sentence. 私が言葉を次から次へと切り替えていくのと同じです。It would become very difficult for you to understand what I am saying. 私が何を言おうとしているのか分かりませんよね。The same goes with the purpose. Therefore, if I want you to understand, I must give you one message. ここで言う目的も同じことです。理解してほしいと思うなら、一つにメッセージを絞ります。One message, 100%. 一つのメッセージを 100%。So, I can show you movement. ムーブメントを選ぶこともできますし、I can show you volume. ボリュームを見せることもできます。I can show you rhythm. リズムを見せることもできます。Rhythm, of course, has many characters. It can be an aggressive rhythm. リズムには衝撃的なリズムかもしれません。It can be a rubato rhythm, if we move back into the musical terms. 音楽性に関するテーマに戻ってロバートのようなリズムかもしれません。But I will clearly decide in my choreography the purpose to each step I am dancing. 何を選んでも良いですが、ステップ一つずつにはっきりとした目的を決めます。At a very, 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 very high level, you may not need to plan this any longer because the instinct will be trained in order to clearly show one purpose at the time. 上級者であればあらかじめ計画する必要はないかもしれません。一つの目的をはっきりと見せられる感覚が瞬時に訓練されているからです。But until then, I advise you to plan the purpose to the step you are dancing. でもそのレベルにたどり着くまで自分の踊るステップ一つ一つの目的をはっきりさせましょう。Now, some steps are very obvious. For example, if I take a natural turn in waltz, 例えばワルツのナチュラルターンのようにはっきりとしたステップを見てみましょう。I don't really have too many choices. I would probably go for a very legato action in musical term. それほど選択肢はありません。音楽的にはレガートのアクションです。Not because this is the only one I can do on a natural turn, but this is probably is the most suitable for a natural turn. それはナチュラルターンにはそれしかないからというわけではなく、一番似合っていると思うからです。And maybe I can create the natural turn with one message of movement or one message of volume.
またこのナチュラルターンではムーブメントかボリュームどちらか一つ選びます。If I was at the British Open and I had a very big floor in front of me, I would probably choose movement. ブラックプールのような広いフロアが自分の目の前に広がっているとすればムーブメントを選ぶでしょう。If I was doing a demonstration in a small floor in a beautiful hotel in Japan, I would probably choose volume. またホテルの小さなフロアでデモンストレーションを出るときにはボリュームを選ぶと思います。So depending from the circumstances, depending on what is preceding and what is following, 2つ目の踊り方です。you will modify in accordance the purpose to which it is. その時の状況に応じて、また前後のステップにおいて伝えたいと思う目的は変化していくものです。The important thing is one purpose. 大切なのは目的は一つに絞ることです。So let me show you now a very simple step again from promenade to close promenade, Spanish drag, back to promenade position in tango. それでは So, as you 単 can 語の see, シンプルなステップでお見せいたしましょう。Two different versions of the same. But before we go to the step, Lorraine. ルレインから一言。The ladies are probably wondering now, how will I know what he decides he wants to do? 女性の皆さんは男性がどういうことをしたいのかわからない時があると思います。This is where the senses in the body become alive. ここでボディの神経、感覚が大活躍します。Once my senses are open, it's quite easy for me to respond and react to the information that Luca gives to me. 一度感覚を開いてみると、彼が私に与える情報を反応し返すのがとても楽になります。During our practice time, we can discuss what we choose to do. 練習の時には何を選んで踊るかを相談できます。But in a competition, there is no time for talking. でも、競技会では話し合う時間はありません。Therefore, my mind is switched off. It's free. My senses are open. ですから私は考えるスイッチを切り、自由にします。そして神経を解放します。The more you practice together discussing things and then freeing the mind, the more easy you will then be able to do this during a competition. 練習の時には話し合いをたくさんし、競技会では頭の中を自由に解放してください。It's very important that we have one driver in this partnership. パートナーシップではドライバーは一人しかいりません。And it's very important that we have the lady responding to the information from the driver. そしてドライバーからの情報に女性が反応するというのがとても大切なことです。So let's now take this step in tango. I will not tell you what the purpose or the rhythmical interpretation will be, but I am sure you will be able to see the difference between our first version and our second version. それでは単語のステップを見ていきましょう。何を目的にしてどういう音楽表現で踊るのかは言いません。でも違いははっきりと見えると思います。I have also chosen a music which is not a tango music. So once again to show you that you must open your mind and that you must search for answers in every type of music. どんなタイプの音楽に対してでも踊れることを見せるためにも単語でない音楽を使います。So, Joel, could I have the music, please? じゃあ音楽をお願いします。Now one more version. 別の踊り方もお見せしましょう。
So as you can see, same step, very simple step. But step that becomes very intricate because of your unknown understanding of what is going to happen next. ご覧のように同じシンプルなステップですが、次に何が起こるのかわからないので、見ている人の興味をそそります。These are very simple options Lorraine and I have chosen. これがロレインと私が選んだシンプルな選択肢です。The more you practice this, the more you develop it, the more you will discover how you wish to do it. これを練習して発展させればさせるほどいろんな発見があるでしょう。Now let's move on to a step in Foxtrot. 今度はスローフォックストロットのステップに移りましょう。Joel, could I have the music, please? ジョー、音楽お願いします。And now to the second version. 2つ目の踊り方です。So as you can see, again, two different versions